As you can see, a vbe kpọnmwẹ Osanobua. Ya ma. Ọse mwẹ wẹ, ọ wu uwa ghi rrọọ. Oh, ẹdamwẹ. A ma rre ne vbene a miẹn agbọn rria yẹn. Mẹ ma emwi ne uwẹ te vbe yọ ne ya ru sef. Ya le ya ru anything. U na vbe ya pass through any stress. You dey ready ne a vbe ya le wẹ pass through it. Because imẹ wa like uwẹ naturally. A virgin, a Christian holy. Ẹ wa gbe ebe gbe ọtiẹn na rre esan, ẹ na gbe ebe gbe isan na rre ọtiẹn, mẹ na do, mẹ i ghe vbene ọ gba wẹ gha ye vbe na, egbe okhuo vbene wa gualọ. But anyway, nevertheless, let's forget about that. Uwẹ wẹ vbene ọ ye na nẹ, ọsẹ mẹ na bu wẹ a dee. Wẹ sẹ. I mu egbe ne a lele wẹ ru anything. U na vbe a rre any stress, I vbe mu egbe ne a vbe ya assist wẹ. Because imẹ wa like uwẹ naturally. So wẹ nọ, emwa ẹko rough nẹ, wa rre that salon nẹ nọ rre junction nẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ. Wẹ sẹ kakabọ. Sokpan ọkpa nọ, emwi ọkpa nọ ye kpẹ ogo uwu ehọ mwẹ. Ọ ghe wẹ, u mu egbe ne uwa ya wẹ, de iwinna ẹre ọ vbe hia fẹfẹ, u mu egbe ne uwa ya wẹ mẹ wẹ, ne ima wẹ gba do aro rọ ọkpa, zẹvbe boyfriend and girlfriend nọ, a ma. Ah, ah. Ọvbokhan wẹ ma ye khin. Ẹ i khin. A ye lẹda. A ye lẹda o. Ẹ nọ na. Ani wọ, ẹ o, ani nọ, orhiọn mwẹ muẹn nia. Irẹn emwi ne orhiọn mwẹ ẹtin mu ye, orhiọn mwẹ muẹn. Ọsẹ, wa, gie agbọn ya ọkpa. Amẹ gha gbe ọmwa, ẹzẹ gha gbe ọmwa, amẹ a ye wọn. Ẹ o ghe, sokpan ọmwa ne ẹzẹ gbe ọmwa ghe, irẹn mobọ wan amẹ ẹzẹ, so do fian ebọ ho, iran wan ọmọ gba. You understand? Ẹ nọ, so, I sẹtin, irẹn emwi ne orhiọn mwẹ ẹtin mu, ẹ o, I sẹtin na, orhiọn mwẹ muẹn, ye wa vbe sẹ ọma wa vbe wẹ vbe ghe gbe uwẹ ghe. Ọvbokhan khin. Iya. Rhunmwuda ẹre na wa wan vbe a, ne ọ vbe ọvbokhan khin. Ẹ worry. Well, you like me. Ẹ o, yes, I like you. But when you like you, ẹzọ ọmwa ne Osanobua yi. Ọ ghe a do ya, a ba ne ukpọn ẹban, emwi ya fẹ do viọ rhunmwuda otọ. You understand? What we are your name? Ẹ nọ, da ti ihua, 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 ẹ. I sẹ vbene I wa vbe do try mẹ, wa ma gbọn wa vbe khin. Ẹ o, ọ ma gbọn, ọghọ ni. Ọ vbe ghe o. Ọ ma gbọn. A gbe iwẹn ne ọ ma ma. Eyi wa wia, eyi ẹ ma gbe iwẹn. Ẹ, I wa gbe iwẹn, ẹ na wẹ, wa wia wu. Ah, eke ne ọ si wẹ na wa kpa, wa vbe la, ọ ma vbe sẹ 2 days. Vbene uwẹ wa vbe ye na nia, ọvbokhan ọtuẹn wa vbe wu. Ọdafẹn sẹ wẹ na, ọvbokhan sẹ ọtuẹn nokpia na wa vbe wu, u wa vbe kpakpa egbe yọ. Ah, emwi uwẹ vbe gu uwẹ egbe egbe. U guan obọ na, a khara wẹ, ọtẹn wu mu, ọtẹn wu mu, ọtẹn wu mu. Ọna ọmwa ne ọ rre ẹvbo na fẹ, bu ọna miẹn o, okhuo ọba vbene u ye. A mu ewigi ye uwa kha. A mu ọnii uhunmwu rre ban na, eto ne ọ fa ne ọ rre ototọ, ọsẹ ne ọ rre uhunmwu wẹ. A vbe rhie vbe ye mu ke ya khama wẹ, ya gha hia nuẹn. Vbọzẹ ne u gha hia, vbe u ye young age wẹ ya kun igho otọ nẹ, wa do lu ẹre ne ovbi ọkhan kherhe vbe gbọ ma. Na your body you for see. Ije, kọ, emwi ya ye, my darling sister. Akpọn Osa o, iye mwẹ, kọ, ọdọ vbe vbo? De emwi ya ma? Wẹ ne I ya tie mwẹ vbe ẹdẹrriọ, ẹdẹdẹ gui, ne I ma tie wẹ. I ma gu ighe egberra ima ya, iran ya rre owa egberra ima ya, ọdọ vbe vbo? Vbe emwi ya vbe ye? Wẹ ne ọ mwẹ wan vbe egbe ọse ọre. Ọse ọmwa ne ọ wa ya to ghe, wẹ a miẹn ehe a vẹ nẹ ladian. Irẹn vbe iye mwẹ ghẹ, ma vbe fianfian ma, irẹn ghe Osanobua ro ghẹ, I vbe rẹn ghe a biẹ ọmọ, Osanobua ta wẹ, a biẹ ọmọ, ọmọ ni vbe ya biẹ ọghẹ, te Osanobua ọ miẹn ọdọ irẹn, ma vbe fianfian ma gbe. Ẹ worry, ya wẹ egbe tie wẹ, mu ya tie wẹ, nuẹn nu igho gbe la ghọghọ. Ọ ma, I ma na tie wẹ vbene ọ rhirhi a ye, ya gie uhunmwu gu wẹ, ma kọ, wa kọ, bye, bye bye. Osanobua, emọ, ma easy, ma easy, Osanobua, ọmwa ne ọ rhie ama ọmọ. Ọ ma vbe gele nene ukpa ẹko fo kiri ẹre. Ne ọdọ i vbe rre nian, ọ khian ne ọdọ na disappoint iran. Na disappoint ne ọdiọn ni. A do wa biẹ ne ọdiọn ne ọ ma rhirhi biẹ ne kherhe ni. You don't mean it. Admission na miẹn egbe. Ah, ah. Admission. Osanobua wẹ sẹ vbe rre agbọn. Ọ sẹ mwẹ o. Ẹ gbe o. Emwi ne I mu ya nọ na. Wẹ. Ẹvbo ne ọ gbe. Because ẹ ọ mudia, I ma understand. Uwẹ wẹ te mẹ rhie emwi uwẹ a nẹ. Oh. Ẹvbo na, I ma wo te rhie emwi ọmwa yọn. Wa wo ne u ta na. Ẹi ne I ta na, wa miẹn ne ọ sunu da mwẹ nodẹ. I ma rhie emwi rhọkpa yọ wa yọn o. Because odẹ ọghe gha, ẹ wa kevbe. Nene ayọn mwẹ ma wọn vbọ. Ọ sẹ ne ẹko ma na ba lọ mwẹ. Wa gu mwẹ emwi ne u re, wa ghe evba ne u miss, ọ sẹ ne na do a. Kọ, egbe wẹ vbe ẹvbo na. Osa wẹ sẹ, unu ghi do da mwẹ sẹ vbọ. Ọ sẹ ne na do rre the next day, Oduwa. Okay, hẹn. Obọ fi otọ wẹ. Emwi ne ọ wa ta ladian vbe unu ẹn, ne emwi ne ọ wa tie ga ẹre vbe mwẹ. Ọ wẹ imẹ ya wa abortion, I na ni ẹn, I swear, ọ da mwẹ. I ka te wu eku giagia mwẹ anytime na, ọ ma wa rre. Ne ọ ya ta wa, baby, sorry o, gheghe, ọ wẹ ya wa abortion, ọ sẹ accuse mwẹ. Ẹ, ne boy ni wa ru mwẹ, ọ da mwẹ. I na wẹ, ọ wa khan mwẹ. A wẹ gba nọ nẹ. I ma tama ruẹ wa vbe boys na miẹn mwẹ na ghẹ, erhọkpa nọ serious rẹ. Ne ọ ya rre, ne ọ ya ye obọ rara wa ye ke, ọ wẹ te u ya wa abortion. Vbe ọ ya rẹn wẹ ya wa abortion? Wa sẹ, vbene ọ wẹ ne uwa tama bye bye ni gie wa ye rre. Egede egbe kan wẹ kan ẹn. Ṣé you understand me? I tama wẹ, I na wẹ ọmwa agbọn gha rre, ọ wa rhurhi a miẹn na dẹghẹ ẹvbo ke ọmwa agbọn na, wa ta wẹ. Gie ọnii wa la. Kọ. Oh, you are fine, Asha. I dey okay. Ọmọ rhọkpa gu wẹ guan, ẹ respond to tama mwẹ nẹ, vbene ima ka tama. Kọ, uwa ẹre tama ọghe Oduwa ni, ma tama ruẹ wẹ ne investigate, ọ ma kue, a tu bẹghe emwi ne ọ do ru na. Zẹ te imẹ ka abọ check balance ẹre na, I wẹ, ọnọna ma nọ sẹ mwẹ. Ma, kọ, my bestie, my bestie. What are friends for? Wa miẹn vbene ọ ya nonsense ni wa follow nọ, mẹ ma understand. Ọmọ oya boy ni gele wa khin, true. Wẹ gualọ, wa gu ya miẹn wẹ ya rinmwian mẹ. Ẹ o, I na wẹ ne I vbe ya wẹn, since u love ẹre na. Baby, ma ya egbe na. Excuse me. Excuse me. Gay, wa go act too nice. Your over sabi is getting too much. Eh? Ẹ ma na sisi mẹ na khama uwẹ nodẹ wẹ, gie vbene ọ do ya gu irẹn guan, ẹghẹ ma like wẹ. Ọ khama irẹn khama wẹ, ẹko lọ ghi irẹn. Ọ na khama sister mẹ ghẹ, vbe ọ gu ya mu ẹko fua. Eh? Besides, ọ wu wa, ẹ sister mẹ na miẹn emwi ne ọ miẹn. A ye ne tu rhie emwi yọ ayọn. Ẹ wẹ involve. Ọ tún lè hian sọ ẹmwẹ mwẹ a? Your attitude nice is pissing me off. Will you shut up? No, don't say that. Don't say that. Sister. Hey! You realize you want say no. Sister, you no dey get the point. Again, na ọ act too nice. U khama wẹ ye emwi ne ọ sunu. Ọ do accuse wẹ gu khama. Gu ya mu ẹko fua. Now, ọ ya act nice, ọ ya bu ẹre ya rinmwian. Wẹ. Rhunmwuda boy ne ọtuẹn date. Okay, wẹ. Don't say that. Ọ sẹ gbe da nọ. Even boyfriend. Ọ wa miẹn mwẹ fo nẹ vberriọ. Ẹdugie. La wa. He Osanobua mwẹ. Disrespect me. Irẹn zẹ vbe gbuẹ. Who disrespect? Ah. Uwa ma na rre, wa ghẹ ẹre. Iye wẹ ru owa. Wa ma ya yiri gbe ẹre na ga. Ee, erha mwẹ ya suẹn. Ọni sẹ la wo. Ẹgbẹ ni a tie sọkẹ ne ọ rre ukpo nọ, ẹre ya suẹn mwẹ. Ọ na wa ro vbe nọ wan. Ọ wa vbe nọ wan. Ọ wẹ get out. Get out. Before you know, vbene I gu ẹre guan na, iran gbalọ ẹre yo kan. Ọni sẹ, ọ sẹ na kina, is enough now. Okay, ọni ye mwẹ nẹ. Ọni sẹ. But, ma vbe ru gbe sha o. U te ya vbe ru ya rinmwian. I tama wẹ I te ghi gualọ. Ẹ, u love ẹre na. Ọni ghi ma wẹ ghi rọ nian. Vbene u ya vbiẹ vbiẹ nodẹ, vbiẹ vbiẹ na wẹ, oh, my bestie. La ọni sẹ. Okay, mi da mẹ yu na. Ma wẹ mi da bet, u tie wẹ. So wẹ de, but wẹ a. Ọma na, sorry. Ọni sẹ. Ma sẹ na gbe mẹ o. Ah, my bestie, bestie. Te wo mi a mi a mẹ. Ọtuẹn. Ọ rrie oko wa. Lẹmwẹ. Kọ. Gie mwẹ o. Ọ ye sẹ. Okay, zẹgiẹ rre o. Wẹ khama mẹ uwẹ tie otọ mẹ, mẹ na wa ka kpẹ ọre na khẹ wẹ. Ẹ de gui. Tolotolo, ọmwa ne ọ do gha treat ẹre, ọ ma rherhe rre, irẹn wa khẹ ẹse, ọ ma kpẹgbe ne ọ rre ba. Ah, na wa khian nian. Ah, ah, calm down na. Mudia, ah, ẹ mọ tama ẹ wẹ a rre. Wẹ mudia nẹ, okay. Ọ wẹ phone eba na, ya feed iran, ya feed iran ne mẹ a di. Ẹ mọ tama ẹ wẹ a rre. Relax, relax, ẹ worry. Okay. Yeah. Take care. Yeah, good. Ẹ worry. All right. Take care. You can wear. No problem. All right. Bye. Bye. Sorry, wa mu wẹ mudia vbe gie ovẹn na. Wẹ a rre vbe gie ovẹn na? Erriọ owa, I te ya dee. Ah, so you live around here? Eh. Okay, okay, that's good. Owa mwẹ ma rre egbe vbe odaro ọmwa na. Okay. A da transfer mwẹ rrie ẹvbo na from my NYSC, so I went state na south. Ọvbokhan. So most times, mẹ ọkpa mwẹ wa rre owa, I miẹn yo. So I don't know if you mind. Let us just be friends, just normal friends. Ẹdẹ ne ma vbe ye ehe na teach, I te vbe sọrọ vbe do tuọ. Ọ ma, u gha wẹ normal friend, no problem. Te wa ye? I ka tama wẹ the other street. Eh, okay. So, Yasira, what's the name? Eni mwẹ Ẹdanmwẹ. Ah, Ẹdanmwẹ. So my name is Igbi, Igbokaowa. No problem. Then my friends call me Buddy. That's nice. So I don't mind if I can get your number. Ọ ma. I'm very serious. I love you, you know, get the boy I grow. You understand? And if I say, I'm giving you money, vbene ọ ye na nian, I ho ne imẹ ya miẹn parents wẹ. Mẹ ke na miẹn. That's why I'm planning marriage. Yeah. Emwi na ru, emwa rere wẹ gbe. Iran mu ta. But ọ khian te kẹ egbe. Ma kẹ egbe na. Hello. Ọ ma matter na. A courtship rrọọ for 2 weeks. Iran wa be marry. A marriage na wa be go on smoothly. Emwi rhọkpa vbe sunu. So ọ ma matter, my love, wey work help. Mommy, the matter is that he love you, eh? No matter. Ẹ te ma love you, eh? But I wa feel wẹ ọ kẹ egbe. Come on. Barrier, my love. There's nothing there. Ọ ma, I ka discuss with my family nẹ. I ya gu wẹ. Okay. I understand. I understand your point. As a girl, you need to still give some attitude, you know. I understand. So, but uwẹ nọ, ẹ ghi kpẹgbe, I really wa mu yo. Ẹ kpẹgbe. Mẹ ke na khian ọghe mwẹ. Ọni problem. Vbene imẹ ye na nia, orhiọn mwẹ, ọ rhian rhian. Iran just snatch, o so mu sẹ egbe. Ẹ gha fian ma fian wẹ. I'm serious. I cross my heart. I'm serious. I'm so much in love with you. I understand. Don't worry. I'm with you. I can't wait for you to be my housewife. Me too. Bros, I wa tie wẹ sẹ, bros, favor o. Ẹwẹ, ẹwẹ. Ẹ na, ọ ya te nọ wọ ta. Ọni a hin. Wọ egbe. Mọ egbe ọka wọ. I na wẹ, vbene wa miẹn wẹ ne orhiọn, vbene wa te na wu wẹ wa nọ. U ka rẹn a? Not really, ẹ o, ẹ o. Ọ ma tama mwẹ wẹ iran post one egbe a die erriọ na. Okay. Nene ọ winna rẹ a? Wa mose, eh? Mose. Oh, area na stage, the other street. Okay. When in case wa need anybody no a go guan, you understand? And then maybe we might still live here, still go live here free. So, and just like any service? Yeah. Okay. Come. Iwinna ni u imi obọ ya assist ma. I can do everything myself. Well, sir, thank you. Have a good day. Ọwọ na, ọ te wa mose. Ẹ, vbe kherhe mẹ ka mu wẹ na. E girlfriend mwẹ ni ghẹ ẹga mẹ. Ẹ na wẹ ne uwa mu egbe ya rre ya mu igho yọ. Osanobua wẹ si igho ma kẹ mwẹ ya mu igho yọ. Vbọ sunu? Ọ kẹkẹ. Ọ wo wo. Ọ ghe vberriọ. Ọ khọ khara kua emwi iran. Mẹ i wa sọghọ suẹ na, mẹ vbe miẹn ni sọghọ suẹ, zẹ ọgiọ suẹ ma mẹ. Ẹmwẹ na wa nọ sẹ, ọ sẹ vbe a ye ọye. Ọ mẹ ma họn ghẹ da mẹ ya wa abortion. Iye mẹ, ne wẹ, Holy Mary. Kọ iran kha mẹ sẹ wẹ, a ma na mu igho yọn nẹ gia o. Mẹ ghi sẹ vbe ye wa nọ wẹ, wa na wẹ, I na wa kpa. Ani rhie ma ẹmwata gele nọ. Hey! Iji. Oduwa baby. Afa. Afa. Mama ka free bros nọ. Ọna ene nọ suẹ nọ kha mẹ vbe ya wẹ abortion. Mẹ vbe news wẹ sẹ na wẹ every 2 weeks ẹ wa abortion, wa abortion. Ija, dẹghẹ nọ iya hama. Ẹ o lare. Iye wẹ kha. Na, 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 do aye gbe gba, wọ si girlfriend vbe mẹ kha na wa. Mẹ vbe bọ ina kalọ ẹ nia. I kalọ ẹ nẹ na. Ẹ, vbene u ka mu ka na la wa eva egbe. I wẹ self giver. Ẹ o wẹ khe. Ẹ ma na su wa na try na, wa rrie palace, a wa rrie Oba market. Gẹ, a wa na lua. My love, my heart. My love. Hello, bros. Ẹgui o. Ya ti gbe ẹkpọn 1 minute. I hope no problem. Ẹ o, problem ẹrọ, I wa bẹghe wẹ ga ma okun. Ẹgui, wẹ da sẹ erriọ nana. Yeah. Ah, tota small. Tota small. Then she's my wife to be. Friend na, vbene uwẹ na ga mẹ na, irẹn ghi vbe ya fẹ guẹ. Emwi wa kan mẹ wa advice wẹ, uwa wo ka ro, so ma ku ma ta wa mi. Na, no wa sẹ mi, uwa. You see me, I'm having a wonderful time with my wife to be. Wẹ wa ti tẹ wọn gbọn wa tama mwẹ. Wọ wa sẹ gbọ ni re. Wa miẹn ke irẹn ke gan gọ mwẹ. Olo abortion wa tie ẹre na. Every 2 weeks, iran wa ya gie abortion. E doctor vbe rhie iran lẹ hospital. Ẹ, Oliver Ezate, do a wo no wo. Ọ wẹ your wife to be there. Brother, osi ma na ra, a vbe tie oyi. Azẹn ma na tie igbo ọmwa, a i tie azẹn. Gie ka vbe ru mwẹ nẹ. Imẹ ya lele ẹhẹn, mẹ miẹn gbinyin ni vbe obọ ẹre. Ehe, wẹ wa vbe a ye vbe ẹghẹ ne ọ ya wẹ. Former girlfriend, mẹ wa drop ẹre wẹ na te mu na na. Ọ la loko wẹ nian. My brother, move. Igu iwinna egbe uwa bia mu uwa. Uwa wa tie mwẹ, wẹ ne uwa gba sẹ nẹ, iwinna egbe uwa mẹ mu wẹ, iwinna rẹ wa mu wẹ. So, vbe mẹ bu wẹ sẹ na ma. Come on, get out! Gbe gbe obọ wẹ, gbe gbe obọ dee. Ẹ yo, ẹ yo, ọ wẹ irẹn rhirhi, ẹ ya gha gu ẹguan, ọ wẹ irẹn rhirhi. Uwẹ ye vbe ọmwa ne ọ khian iwu abọ dee gbe rrie. My brother, erha uwẹ ye ya. As big as you are. Iwinna ọmwa vbe wa mu wẹ. Wa gbe o, te wa gbọn ata, wa ghi do gun ye wa ni rre. Ma hu wẹ ri. Come on, get out. Come on, you two get inside. Idiot. Get out, uwẹ zo, ọ mẹ ye na. Wẹ get inside. Ukọn gbe vbe agbọn, wa rre, wa do a te mwẹ rubbish. Ẹmwẹ okhuo, a rhie ni sẹ okhuo khian. Wa rhie ni sẹ ne uwia khian. Ẹ, emwi wẹ na kọn vbe yi ẹ. Iye vbe wẹ ne ogieva vbe viọ kosho gbore ni a khian vbe rhie, a bẹ tu vbe. Wa gbe o. Uye na gha gbo, na ya bi susu, na to sisi yọ ru, na ya bi susu. My brother, no get joy o. Wa ho, wa. Condemn you. Rubbish. Wa bọ wan vbe owẹ, nonsense. Wa fọfọ nẹ ye. Egbọ ma vbe owẹ, ọrẹ gbọ ghi ma. Iwinna egbe, ẹmọ vbe hin obọ owa. Iwinna rẹ, iwinna wa muẹn. Vbene ọ ye na nia, erha ọ ye ye khian na, at the age of 50, 55 years, ọ ye rre te, ọ ye kpolo. A ye ghẹ kpolo so egbe rẹ. Because iwinna egbe ẹ mu, iwinna rẹ ọ mu. Irẹn wua. Uwẹ ma na lẹ ẹvbo na ne ọ gu ọre obọ. Agbe o. Ye to wẹ vbe ọlọ nẹ. Rubbish. Ye wa to me, me understand. Wa wia na vbe tọn baby. Uwẹ wa wọn, ẹ ma kpa gu wẹ. Wa o hua. Wa 40 u. Uwia small mi la. Wa o hua, rubbish. Idiot. Emi ọmwa. Wa o hua. Na mu rhia ọmọdiọn. Ọ mi la ya ru ẹwẹ ne ọmọ kutitọ, ọ mi la. Ọmọdiọn. Ukpa dede ọghe suẹ ukhin. Lare na, lare, lare. Wa o hua vbene u ho hua na. U te na ghi ye ọkhọ ne ọ mu ihẹ, na ya bi susu, ne u ho hua vbe agbọn. Ne ọ si esu du. Wa o ho. Yes, yeah. You can imagine nonsense. Emwi wẹ bu ẹre na wa tama mwẹ. Honey, ẹzẹ yọ re, wẹ i ga kpa i gha khama wẹ ne ọ misbehave nẹ. Yes, yes. Irẹn nọ nẹ, irẹn gha nọ. Irẹn nọ. Ọvbokhan a fu mama na sẹ obọ wẹ ya te ya ru. Ne ọ bọn wọn, ọ hẹn mu wọn rhia vbe kene mẹ ye. Ọ rhie ọkhọ. Arria na rhia vbe egbe gẹ vbe wẹ miẹn friend nọ, ohu ọ lẹ emwi vbe uwa ne ọ bọn wọn. Na ọni gi mẹ ne u mu ẹvbo ho, ne ọ de ne ọ da, ne ọ yẹ ne ọ yẹ. Ọ, ohu a gha gbọn. Ọ, ohu a rhie vbe ẹre o. Baby. Ah, my love. Oh. Oh, what's up? Uwa. Koyo. Uwa meet my guy. Yeah, how are we? Okay. Okay, check your wardrobe. Yeah. Okay. Okay. See. I'll see you. Okay. Bye bye. Bye bye. Yeah. The other street. Okay. When in case we need anybody no a go one, you understand? And maybe we might still live here, still go well live here fridge. So, any service? Yeah. Okay. Come. Iwinna ni imi obọ ya assist. I can do everything myself. Ani. Bros. Bros, again. Koyo. Koyo. Ọsẹ, ọmọ lede wẹ rre? No problem. Yes, sister. Relax. Ah. Come. Igwe, I do miẹn ọmwa vbe the other street, and now we need check you. Come. Yes. Igwe de rọ ni wẹ, wa wẹ na miẹn wẹ America. Ah, wow. That means Wẹ wa ya. Wẹ wa wẹ na miẹn wẹ, wẹ game. Hope you are fine. I'm good. Okay. Koyo. Ya ye ghe emwi rhọkpa ne ọ na gbalọ mwẹ a de ogie akpa kue wa. Emwi rhọkpa. Sikẹdian na. Odida iyan emwi ta. Okay. Ọse mwẹ ma sure ka bọ ruẹn vberriọ. Yeah. Wa ruẹn wẹ as fine. As my wife to be. U gha ruẹn, u te ẹmwẹ ne u tama. Ọse mwẹ ni, ọ wa form irẹn responsible, ọ ma responsible at all. Because I wa ghe wẹ wẹ, ẹ khian make sense wẹ vbene uwẹ ye calm and decent and cute, u do ya settle down with that kind of girl. Again, e no, ẹ rre dictionary. Anybody ne ọ wa gu ẹre guan nọ. Ẹ na rhie do tama wẹ, because u mose gbe vbe egbe na. True. Kọ. Yes. Yes. Thank you for the information. Wa like your channel. Thank you. So you mean, you know, since ọ ma maybe what's the name, anything or go on, let's just be friends, you know. Just casual friends, so nothing. Nothing. You're not my enemy. I understand. Cute girl. Ah, you dey well now. Kọ, Onigua. We free egbe wẹ. What can we, Ọlọghọ wẹ, wẹ wa rhie owẹ ra kan na do ghi yo ni bẹ bu mwẹ wa tie owa mwẹ do ta ye mwẹ be do a vomit nonsense. What's your problem? Ọ ma serious na. Ah, ah. I'm so, are you that loose? Anyway, loose. Yeah. If you are loose, you want to back way. Why are you back way? Why you here? I mean, conductor or me, what will you are aware family you go. Oh, what will me a day? Chai, mẹ wẹ wa gbọn mẹ vbe bu a dee. So vbene uwa mose sẹ na? Ẹrọ. You must say, and I'm learning. I cannot sleep with my girlfriend friend. Are you stupid? What way? Wẹ ni ẹ do vbe? Ọni kan wẹ a, ogun na si ọmwa, na na tọ, no do fian go. Go leave my house, get out from here. Mẹ wẹ ma ni mo. Get out! Get out! Get out! Idiot. Ma je. For your information, I don't, you need the black girls. As you do. Wẹ vbe hiẹn gha ye, ẹtọ wa dẹgbo, wa bọn wa gbogbo, igbe agẹrẹ ma muan. Slug mwẹ a dee, wa do ye obọ ka do seduce mwẹ. You are mad. One man, one vote, eh? I gha mu kpa na mu ye otọ ne mu vbe. My love. How you doing? Ọse wẹ ne ivbi ọmọ iran tie, lórí ajé wa mẹtẹlẹ ni. Ọ vbe ye ne uwa. Uwa. Iye ke vbe rhie ẹre nẹ. Wa dee, ọ de ke wẹ a dee. Wa miẹn mwẹ gie ne u do uwa mẹtẹlẹ ni. I was really ashamed of myself. Me na wa mu ẹn. Ah, girl came here, she was trying to seduce me. Ẹdẹ ne ọ rre, ọ nọ seduce me, iran wa ghe. Ah, ah, iri ke na ye a? I don't really understand o. A i ma ne uwẹ lele khian, a i ma ne uwẹ lele khian, iran na ku fi ẹvbo. I understand. Ọse mẹ, ne ọ khuikhui ni. Yes. Ẹ mudia. Ne ọ khuikhui ne ọ mwẹ egbe uwa. Ọ wa tie ẹre, ne u rhie adin emwa na ni. Ẹ, ọse mwẹ ni. Yes na. I know what I'm talking about. Ekene nọ na ku fi ẹvbo. Ẹ de la egbe emwa ni mu obọ, ne wẹ lele khian. Iran na ghe prostitute, sorry to say, or nuisance. Ẹ de ni mu obọ na. A lere ọmwa ne ọ de yọ ro ne ye obọ ya si wan. Egbe ẹmwẹ ne u ta ladian mu nọ. De ẹmwẹ ne u ta ladian mu nọ. Oh, ẹ tẹn ẹrọ itan nian. A vbe nọ ya ru ẹ. Ma vbe na gbe agia. I was so, wa ya yin, ẹ lele ni khian na, ẹ ma nọ lele uwẹ khian rhọkpa, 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 nọ rhie ukpẹ vbe orhukun rọ, so, ukpẹ wa, you understand? So, I don't really understand how, but anyway, sha, let's strike a deal. Eh? If me ya gbe yẹn guan, she think we are playing game, I'm playing games with her. Ọ ma rẹn ghẹ, I only set her up. Although ọ gu wẹ guan o, wẹ vbe play along like imẹ, a ma wẹ imẹ gu wẹ guan. Wẹ vbe rhie ọnii ta yi, she think that I khian marry irẹn, vbene ima eva ya guan, ọ wẹ te I khian marry irẹn, so they are playing game. U gha set, u gha set, na make na fully. Do you understand? Oh, hey, yeah. Yeah, this school. So you understand? So problem you never know. Gha set ẹ yọ. Uwa nọ yan, what that black girl? Chọn, chọn, chọn. Ni wo ya wo mẹ kua wẹ. That is nonsense. Lele ni khian. Ni kẹkẹ gbe. Si yẹn, lele ni ya. Ma ye mi sa. A le ru, nọ de yọ ru, ne yo bọ ya si ọmwa. Eh? Come on. Shell, you really want some more? Ah, let me take you. I dey okay. For the now, please. Mudia, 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 mudia. Eriri mwẹ tọn. Eriri mwẹ wa vbe tọn mwẹ ma na. Eriri mwẹ tọn, my love. Ah. Wa ghi tie mwẹ o, wa ghi tie mwẹ. Wa ghi tie mwẹ rre school, I gha rrie school. Ah, sẹ mwẹ ya re. Eh? Sẹ mwẹ. Uwa. Ẹmwẹ na tie uwa, erriọ iran dia, ọ vbe uwa fi okun. Please, Egwe, vbene I ya gu mwẹ lọ, pardon my manners. Eh? Because they don't even expect it. Wo kpa nẹ, I na gha ru wẹ, I can. I have to really be your own. You have to give up. I know we sugar you, you be give up. Vbe wa wo mwẹ. Eh? Ọ na wẹ a ta. Okay. If I can like you, you know how to encourage. I like girls like you. Thank you. Emwi ọkpa ne iran rinmwian wẹ, ẹ na ni. Anything ma rhirhi ru, ẹghẹ danmwẹ, ẹ tama rẹn. Problem i rre evba na. For the very first day ne I miẹn wẹ, mẹ vbe like wẹ na. I love dark skin. Eh. Skin na dark na, I like dark skin. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. U gi ma wa full ẹ danmwẹ. Gi a wa full ẹ, because I've heard so much talk about her. Ma bẹghe. I know. That means ẹ o ghe gha ta. Imagine, they too do go on, you know, where your time, eh? That was why I reacted like that. Eh? So, u gi a full ẹ, gi a keep it as a secret. Eh? That means, eh. So, and I full ẹ, and then I will not get married to you. Mẹ do engage you well. Mẹ marry you. Really? Yes. Oh, I will love you forever. I will love you forever too, baby. No problem. Well, we can regret it. Ah, problem, you know. Kọye, wẹ wa rre do yin. Ẹ o, ẹ, ọna ma ya rrie ye. Ma vbe ẹdamwẹ kia ighegbe khian, ọ vbe kpẹ nẹ. Ẹdẹ ọ ya kpeta wẹ Asefẹn, ẹ i re mẹ ọ ya la ẹko. Ọ nọ mwẹ emwi ne ọ ma, ẹ i rhie ne ọ ma. Wa ya gbe zagha, ẹdẹ ne ọ yan ọkpa tie ọsọn rẹn, ne ọ ma yan, ọ ya ẹko mu fua, ọ sẹ ne iran ru ni do rhie ẹre la owa, rhunmwuda wẹ okhuo ne ka bọ wẹ emwa mwẹ, ẹ i nọ, orhiọn mwẹ iran fẹfẹfẹ ya wẹ emwa mwẹ. So, ẹ na wẹ ne I gu wẹ a dee, ọ miẹn ke na rhie date mẹ, na miẹn ke na rhie list mẹ, ọ ghe marriage, iran mu igho ye ọmwa. Sẹ mwẹ, sẹ mwẹ, wa ka bọ wẹ. Imẹ i vbe te gu irẹn gu Kendra gbe wa, ukpẹ gu emwi. Ọna relationship ne uwa ye, wa kpẹyọ kpẹyọ. Gbe u vbe nian nian wẹ, ya do rhie list, wa ka bọ kun wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, emwi mwẹ tin ne gbe mẹ, ya ka meeting ra. Ẹhẹn, te I na khẹ rhie time, gbe list ne ima. Iran gha gbe rere nẹ, ya vbe gie ẹdamwẹ gbe. Wẹ sẹ yi, ne ẹ gie ẹkpẹgbe o. Ẹ nọ vbe kpẹgbe. Kevbe emwa ya fi ikpẹdẹ ya miẹn. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Kpẹgbe, ẹ na ẹ di gue. Ah, okay, no, na di gue nẹ. Ne ọ ye ọmọ nẹ do, ẹ, oghian ọmwa. Ah, ghe ọmọ ne sọgọ sọgọ ma wa ya mẹ. Okay, ne imẹ a yi gue gbe gue emwa na. Ni do a kpolo, ni do a gbin olẹgẹ, ni do a mu erha gbotọ. Mercy, mercy. Etuki, where you at? Yes, brother. Vbene wẹ ye call me, send me. Brother, you know, no. Una be here. Yes, sir. Yeah, yeah, but only account number when you drop me so. Ewo! Igho ya miẹn wẹ. Igho wa. Ọna na wa miẹn. Wa igho, wa igho, okay. I like money. Yeah, igho ya don dey pay. Yes, sir, brother. Because wa serious yin na. Yes, sir. Ọkọ nọ de, Andy vberriọ, a ka bọ wa like him. Currently. 5 minutes time, wa rre. Wọ ka rre. Wẹ worry, wọ ka rre, ya ivbi a to ma wẹ. Wẹ ne wa, wa rre ikpe fọ wa, wa ya le. Case ọ na rre, mẹ a wa tie honey, honey gbogbo na tie. Trust me. Hey, baby! Baby, why you see? Baby, why you blame me? Mi ti ya oyin jẹ. How are you? How far now? You know where I'm going from? Who you walk among me? Are you serious? Aya, let's go inside now. Ayo, honey. Ah, ah, me and now, I honey. Let's go now. Wale! Ìgbẹ́kẹ̀ ọmọ mama. Eh? Eh? Ashawo kobo kobo. For a face snatcher, I'm really disappointed at you. So, a guy no be wrong, wow. Eh? Hey. Now, good one. Good one. Automatically. Then we enter. Ọna to si wẹ nia. Ọna to si wẹ nia. Ah, ọdamwẹ nuẹn, ọsẹ nuẹn hia. Ẹni ni o. Keep your mouth shut. Ẹni ni o. Muda yi da esi wa wa na wa. You said you love me. Love you indeed. Don't you know I don't do black girls? I don't do black girls. Tama. I don't do them black. Honey, ẹ̀jẹ̀ ni mo máa rọ̀ bọ̀ rí, wọ́n do set you sí mi. Ẹ̀jẹ̀ ẹ̀ náà yìí sùn ẹ̀yìn, ọ̀rí ya mi ya gbé mi gbé. Ọtí wa bọ̀ mẹ́ wá. Dé iná tó yẹ gbèsè, ọtí wa yẹ, ọtí wa bọ̀ wọ́n. Ẹ jẹ́ sí ọzọ ni ma. Ẹ jẹ́ gbèsè ọzọ ni ma, pẹ́ ni màá gbé. Tama wẹ, ṣọ́ọ̀kì wẹ. Ẹ, èmi náà sùn náà. I plan ẹ. Because I already know you are a loose talk. Yes. Egbe! Yes. You are a rotten tomatoes. Ukẹkẹ, uwowo, uwe lọ gẹ ya wu. Fún ẹnu ẹ. Because you, this one toast you, this one toast you. Loose dog. Go home with shame. Oshi. Boyfriend. Oshi. Husband snatcher, go and look for your own. I don't do them black. You are mad. Honey, ọgbẹ o. Ọzaba. Ma accomplish ẹ nẹ, yes ma. I love you. Ọ̀hún yẹn woman, woman, I love you. Can you give me a hot kiss? Another one. Super solid one.